tuaj noj txiv mab kiab, kuv tuaj txog lawm yom. Kuv mob ceb pas dhau, mob ceb pas ces cia li plis suab. Lawv cov mab kiab lawv muab nplawm tag. Saib pem puag saum ntuj yom. Siv pab siv tso twg qab tshaj na. Cia kuv mus thaij lawm de nej saib yom. No, cia kuv mus de tab sis ib sab tes tuav ces nws muab tsis tshee yom. Ok, laj tiag tiag li, nyob rau Mws Kas Xim tuaj noj na, leej twg xav tuaj no yom, pheej pheej yig xwb os. Ywj noj ywj haus. Los peb mus noj mov kiab pem no na, peb mus saib cov hluas nkauj pem no saib yom. Es nws twb tsis kam. Yog nws haj yam tsis kam xwb. De mab kiab pem tsev na. Yog lawm. Ua cas koj ua los txais kiag li ko yom? Li. Saib na yom, tus no tab tom thaij lawm thiab. Saib lawv txhum tshum puag saum no na. Saib lawv txais. Nce tuaj puag saum lub pob zeb saum no lawm na. Saib seb lawv nyob puag hauv na. Ib lub zos nyob puag tim no yog zos daus yom. Lub zos tim no yog zos daus ne. Saib na, cov no puag saum ntsib mab kiab no. Kho siab zim xwb. Lawv lub zos no zos Pha Lav yom, nyob rau Mws Kas Xim na, sab Vias Cas na. Peb tuaj noj mab kiab na. Lawv twb muab nplawm nplawm muag ces twb yuav tag. Nws twb lig lig na yom, dhau lub hli no ces tsis muaj mab kiab noj lawm. Saib lawv hauv sab. Ces kuv mus kom tse zog. Lawv tom tshum txiv na yom. Saib lawv. Ywj de xwb mas, ywj de xaiv los mab kiab zoo ib yam. De los lub phaj no kuv xav de ib phaj txiv peb. De los na qhov no na. Ua qab zib ne. Ua li suab no. Yog tus tswv mas. Maj maj plaub. Rau qawv ho. Kiab na no na. No kuv tuaj no, no tuaj. Tsov dauj ces kuv hle tsho na yom. Peb hnav no. Noj maj kiab na. Leej twg nyob ze Kas Xim ces tuaj nrog peb noj maj kiab no. Maj kiab. Muab kuv los paj me ho. Los hais. Muaj lus xaj sab plaws. Tag kis no kuv mob ceb pas ces kuv hais lus txawv na yom, hais lus, xyov hais lus zoo cas li, tab sis kuv mloog tau tias kuv hais lus txawv dhau. Nej mas pom tus nkauj no yom. Muaj 40 xyoo lawm, laus no. 40 xyoo, 40 xyoo. Nws nrauj kaum lwm txiv, nrauj kaum lwm txiv os. Laus tiag yom. Yog no ces tus txiv no ces twb yog tus txiv 11 os. Luag tias 40 xyoo mas zoo nkauj ces. Lawv sab kuv thiab. Koob los nyob no koob. Xwb mas npib mas, wb mas xav looj thiab wb me me. Mob thiab. Twb tau tham peb niam pog me me. Peb coob kawg, peb coob leej tuaj heev. Tab sis mas lawv mus yos muab kev noj tas yom, ces peb los nyob zaum no sib tham, tham nrog nej na yom. Poj niam sim coob tsis paub, txiv neej sim coob txiv neej paub. Dab tuag kuj mus nkag, muab kev ntaus dhau noj li liam. Lub dab puas kawg, muaj lub dab peb es lawv kuv xa, koj pom kiag zog dab. Koj xa kuv pais, koj xa kuv pais txog lub zog dab hauv koj mas los qab. Khov li no, yam tsis khov. Tsis khov dhau. No na yom, de txiv na, yog li tsis khov sua. Koj tsis teem kom khov. No na yom, noj txiv os. De txiv na. Ub, aib nyuv tau kuv niam kiag, deeg los koj. Nce tuaj ne. Koj nce tuaj tij deeg ua kuv xav tias yuav plas yuav plas cas. Thoob sis mas nyob saum noj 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 ces tawv li tawv hauv. No, nce tuaj puag saum no lawm yom, npaj tias de sis mas ib sab tes ces yog muaj pos na yom, muaj pos maj kiab ntawd na. Ces ib sab tes de los pos chob li thiab, ib sab tes ces tshee na. Peb tab tom los noj mov yom. Tuaj noj lawm li maj kiab, tuaj noj lawm li mov. Noj maj kiab thiab noj mov thiab nplaim tshaj plaws. Koj hais koj. No lawm naj xum xwb. Coob puag tom no. Koj de cov koj pom qab zib mas. No maj kiab nyob tag rau hauv kis no los xaiv cov zoo nkauj hauv no. Tsis ncaj cov zoo nkauj li, deb tsawv na, ntshai ntshai poob na yom. Ib thoob thiab tiag no, nyob zoo. Nyob zoo, tuaj noj txiv na. Tuaj noj txiv maj kiab nyob rau Pham Lav. Pham Lav Mees Kas Xim. Leej twg xav noj ces tuaj noj tau na. Qab zib kawg os. Nyob zoo, nyob zoo. Noj maj kiab na. Mob ceb pam dhau kuv, tag kis no kuv sawv los ces kuv hais lus tsis tau li. Mob ceb pam tuaj noj txiv maj kiab thiab. Hais lus maj tom koj. Ntshiab pais noj txiv maj kiab pem pais. Nyob zoo, nyob zoo na. Qab zib heev li os.